Madam, misie, bonswar. Bann tit sa zournal la, ena 1200 dimoun an oto-izolman dan zot lakaz depi ki nouvo protokol inn rant an viger vandredi. Zot pena sinptom e zot inn fini vaksine. Pe osi fer rekritman 60 dokter pou Domiciliary Monitoring Unit. Zordi 23 out, se Zourne Internasional Souvenir Komers bann esklav e so abolision. Ti ena enn seremoni sinbolik kot Mize Interkontinantal Lesklavaz dan Porlwi. Ascencia, enn sibsidier group ENL ki angaze dan devlopman ek lokasion bann bien komersial, finn fer so lantre dan labours Moris. E deor dan Afganistan, evakwasion pe kontigne dan laeropor Kaboul e bann Taliban pe insiste pou ki bann Amerikin ek zot bann alie respekte zot dat depar le 31 out. 1200 dimoun finn plase an oto-izolman dan zot lakaz depi ki nouvo protokol inn rant an viger vandredi. Tou sa bann dimoun la, zot pena sinptom e zot fini vaksine kont COVID-19. Zot bizin res zot lakaz pandan 10 zour. O nivo Minister Lasante pe dir ki avek sanzman protokol, Moris pe fer parey kouma bann pei eropeen ki finn deza adopte sa mezir la. E konsernan Domiciliary Monitoring Unit, pe fer rekritman 60 dokter aktielman. Plis detay avek Megan Ponapanaiken. Sa fer deza 3 zour depi ki bann regleman pou oto-izolman dan lakaz an viger. Sa mezir la tous bann dimoun ki ena mwins ki 65 an, ki pozitif a COVID-19, ki finn konpletman vaksine ek ki pena sinptom. O nivo Minister Lasante pe dir ki sa nouvo protokol la, li swiv levolision lor plan internasional. Tou bann pei pe sanz zot protokol kouma zot pe ale ofiramezir. Alor, nou kom Morisien, nou osi nou bizin apar avek bann pei eropeen. Parski kan nou gete vaksin, nou fer so etap. Samem ki donn nou enn ti zefor pou nou al delavan pou fer self-izolman. An 3 zour, anviron 1200 dimoun ki pozitif a COVID-19 finn bizin oto-izol zot. Si li ena lezot manm de lafami, li bizin konpran bien ki li bizin res alekar dezot manm de lafami. Idealman, sa personn la, li bizin dan enn lasam apar, li pran so repa pa ansam avek lezot manm de lafami. Setadir li pran li alekar, swa li pran li apre ou avan bann la. Li pa, koumadir, ki li zwenn dimoun pe met enn ti dialog dan koulwar, dan salon, asize, manze, bwar ansam. Kan li sorti andeor so lasam, a tou moman li bizin met enn mask, lezot manm de lafami bizin met enn mask. Li pe servi bann itansil, li servi so saldebin, twalet, sa bizin et netwaye, dezinfekte kan li fini servi. Depi vandredi, hotline Minister Lasante li osi bien solisite. Sa servis la finn reget so fason opere an fonksion bann dernie sanzman. 8924, se enn hotline ki form parti di Minister de Lasante. Tou advice ki done sur la hotline, se in line avek bann protokol di Minister de Lasante. Nou bizin konpran bien, kan nou telefonn 8924, ena enn triaz de bann apel ki fer par enn ekip de healthcare assistant. Si li trouve ki bizin konsey di medsin, lapel li transfere ver enn medsin. Par ayer, minister pe amenn bann presizion lor nouvo protokol konsernan depistaz pou COVID-19. Kan nou fer bann tes dan sa bann sant la, nou fer sa pou bann personn ki lao 65 an. Pa vedir ki anba 65 an nou pa pe fer. Nou pe fer pou bann personn anba 65 an. Me zot ena bann komorbidite, zot ena bann sintom, zot pa vaksine, zot an direk kontak avek bann sintom ki bann lezot dimoun inn gagne. Tou sa bann personn la osi nou pe fer bann tes. Avek nouvo protokol, enn Domiciliary Monitoring Unit pou operasionel koumansman septam, 60 dokter pou afekte dan sa linite la. Prosesis rekritman li ankour, dele pou soumet bann kandidatir pe fini sa merkredi la. Nou lekip finn al zwenn Prisca Thevenot, so paran morisien. Li ti enn bann kandidat La République En Marche pandan eleksion an 2017 an Frans. Zordi li azir kouma portparol parti la. Prisca Thevenot aktielman an vizit dan Moris. Li finn rakont nou so parkour e so bann linpresion lor vaksinasion kont COVID-19 e kart vaksinasion. Sylvana Parimamen finn zwenn li. Prisca Thevenot, bonjour. Bonjour. Bienvenue, vous êtes la porte-parole de La République En Marche, l'une des porte-paroles. Lor plato televizion ek lor radio, parey kouma dan lezot pei, laktialite dan Lafrans, li res domine par sitiasion saniter. Bann deba anime, parfwa mem tandi, me ki Prisca Thevenot trouv saliter. Depi fin 2020, li reprezant La République En Marche, li enn so bann portparol. Prisca Thevenot finn koumans politik 5 an de sela pou fer tann enn lavwa diferan. De mon nom de jeune fille, Balasubramanian, je suis française avec des parents d'origine mauricienne, donc je suis franco-mauricienne. Et après une carrière dans le privé, je suis devenue porte-parole du mouvement présidentiel, donc du mouvement du président de la République, Emmanuel Macron. Et donc, je suis en charge d'expliquer, de communiquer sur les actions, mais également les réformes menées par notre gouvernement au nom du mouvement. Par ailleurs, depuis à peu près 2 mois, je suis maintenant élue à la région Île-de-France. Mon objet dans la politique, c'est de faire en sorte de promouvoir et de faire entendre une voix qu'on n'entend pas forcément, celle des enfants avec des origines différentes, avec des parents immigrés qui sont parfaitement intégrés en France, mais qui ont cette double culture et qui ont envie de la vivre pleinement. Vaksinasion dan Moris, kouma dan Lafrans, li res pou Prisca Thevenot sel arm kont lapandemi. Aujourd'hui, c'est le seul moyen qu'on pourra d'une empêcher le développement des formes graves, donc d'aller vers des décès, mais également à la circulation du virus. Et pourquoi j'insiste sur la circulation du virus ? Parce que c'est parce que le virus circule énormément que se développent des variants, comme le variant Delta que nous connaissons aujourd'hui. Pas saniter dan Lafrans, kart vaksinasion dan Moris, enn mezir tanporer me neseser an atandan enn retour a la normal. Le pass vaccinal, le pass sanitaire, qui sont à Maurice, en France, mais dans d'autres pays, hein, du monde, ne sont des outils que pour nous permettre de passer le cap en attendant que la couverture vaccinale soit la plus large possible. Ces outils ne sont que des outils transitoires. Donc j'entends que ce n'est pas facile, que ce n'est jamais évident, mais encore une fois, il s'agit de nous permettre d'avoir la vie la plus normale possible, en attendant que le plus grand nombre de personnes soient vaccinées. À Maurice comme en France, nos responsables politiques ont agi avec justement responsabilité et humilité. À savoir que oui, il va falloir commencer à réouvrir nos économies, nos sociétés, mais le faire de façon pragmatique et surtout progressive. Mais soyons extrêmement humbles et avançons avec prudence. Et je pense que et la France et Maurice sont dans cet état d'esprit. Prisca Thevenot pe kit Moris biento pou rezwenn Lafrans. Bann mwa avenir pou desizif. Anplis koronaviris, biento laktialite dan Lafrans, li pou osi prezidansiel 2022. E avek reouvertir bann frontier an oktob, kantite pasaze pou ogmante e pou ena donk boukou linformasion ki pou bizin zere. Laeropor Plaisance pou donk konekte avek rezo santral laboratwar lasante. Minister Lasante ena enn lakor avek PNUD, Program Nasion Zini pou Devlopman, pou kanaliz bann linformasion depi plizier formiler ver enn platform nimerik inik, anbarkman, debarkman e osi enn formiler lokalizasion bann pasaze konsernan lasante piblik. Rupesh Najuda. Lirzans pou nimeriz bann ransegnman lasante, nou nepli poz sa kestion la, me bizin inplimant li. Sirtou ki laeropor internasional SSR pou biento tourn a 100 %, bann lotorite morisien inn alie zot a PNUD, Program Nasion Zini pou Devlopman, pou deplway sistem zestion bann informasion laboratwar dan tou bann servis lasante. COVID-19 inn deklans plizier sistem pou enn meyer kontrol linfiltrasion viris. Minister Lasante pa pe atann sa nouvo laboratwar la pou demar so proze de LIMS. Deza avek le COVID, nou fer de sort ki tou nou bann rezilta PCR li deza informatize. E la, nou pe al beyond sa, nou pe fer pou tou bann tes, tou bann maladi. Kan rezilta inn pare dan laboratwar, imediatman, nou pou kapav trouv li a distans, dan bann sant de sante, dan bann lopital. Lakor ant Minister Lasante ek PNUD inplik sirtou mizopwin formiler lokalizasion bann pasaze konsernan lasante piblik, pe osi prevwar pou konekte laeropor internasional SSR a rezo santral bann laboratwar lasante, bann ransegnman ki ti ena dan bann diferan formiler pou kanalize ver sa platform dizital inik la ki konsern lanbarkman ek debarkman, labank linformasion santral pou permet bann otorite azir pli rapidman e gard tras trafik pasaze ki pou tranzit par pei ou ki kapav poz zot valiz pandan kelke tan. E konsernan sitiasion saniter dan Moris lor COVID-19, finn anrezistre 231 nouvo ka pozitif san sinptom zordi. Ena osi sink pasian ki finn admet lopital ENT. Lor kanpagn vaksinasion, 787 076 dimoun inn gagn premie doz vaksin e 696 764 lezot inn gagn zot deziem doz. Par ayer, finn osi anrezistre de dese tar yer apremidi dan lopital ENT e lakoz prinsipal se COVID-19. E kanpagn vaksinasion kont COVID-19 pe kontigne. Zordi, bann abitan Union Park finn kapav fer zot vaksine. Enn inisiativ Union Park Welfare Association avek kolaborasion Indou Samela Saba. Urvashi Bunjun e so lekip ti laba zordi. Kanpagn vaksinasion kont COVID-19 pe kontigne atraver lil. Zordi, bann abitan de Union Park finn fer vaksin Johnson and Johnson. Zordi, mo'nn vinn fer vaksinasion COVID-19. Mo remersie gouvernman ki li'nn donn nou vaksinasion dan nou landrwa. Li pli pre pou nou, nou pa bizin al lwin. Nou fer sa pou noumem, nou pa fer sa pou dimoun. Nou pe protez dimoun. Mwa, mo pa anvi koste ki li gagn malad la, mo protez li. Gagn proteksion pou noumem, pou sosiete, pou zot tou dimoun. Mo remersie organizasion ki'nn organiz sa. Donn nou enn fasilite, fer, okontrer, fer vit tou, pa'nn atann boukou. Sa inisiativ la, li revenir a Union Park Welfare Association an kolaborasion avek Hindu Sammelan Sabha. Le minister de la Sante pe al inpe dan tou bann vilaz. Nou finn pran kontak avek le minister de la Sante. E azordi, vwala, nou finn organiz, Union Park Welfare Association finn organiz enn vaccination isi, dan le Hindu Sammelan Sabha. E respons se tre pozitif. Ziska ler nou finn atenn dan le 200 personn. Vaksinasion kont COVID-19 pou fer sa merkredi la ankor enn fwa dan Union Park. A savwar osi ki Minister de la Sante finn desantraliz so kanpagn de vaksinasion ek pe fer li dan 17 sant de sante atraver lepei. Zordi 23 out, se Zourne Internasional Souvenir Komers bann Esklav e so abolision. Enn zourne pou rememor sa trazedi la e se osi enn lokazion reflesi lor bann koz e konsekans sa bann levennman la. Pou mark sa lazourne la, ti ena enn fonksion dan Mize Interkontinantal Lesklavaz dan Port-Louis. Faz 1 sa proze la inn deza konplete. Enn premie lekip spesialis franse pou vinn Moris biento. Jalila Asenali. Se dan lanwit 22 a 23 out 1791 ki dan Sin-Doming, swa azordi Haiti ek Repiblik Dominikenn, ki enn insireksion finn koumanse. Sa finn zwe enn rol determinan dan labolision tret negriyer transatlantik. Azordi nou pe selebre Zourne Internasional Souvenir Tret Negriyer ek so abolision. Se dan sa kontex la ki finn ena enn seremoni sinbolik dan ISM Mauritius Port-Louis. Nou finn prezant enn deklarasion ki nou finn redize. Dan sa deklarasion la, nou rann memwar bann esklav, nou rann memwar larezistans. A Moris e La Reynion, Rodrig, nou finn gagn plis de 300 a 400 000 esklav. Moris ti enn bann pilie de latret negriyer dan Losean Indien. ISM Mauritius inn desid fer enn invanter de tou bann lie de debarkman de bann esklav dan Moris. Finn fer prezantasion ISM Declaration par Dokter Stéphanie Tamby, istorienn, ek Per Alain Romain. Sete osi lokazion fer enn pwin lor Mize Interkontinantal Lesklavaz. Premie faz sa proze la ek lexersis konsiltasion piblik finn fini konplete. Se seki Jean-Maxi Simonet, prezidan ISM Mauritius, finn anonse. Li osi dir ki bann spesialis franse pou vinn Moris biento dan kad sa proze la. Dot par, minis Avinash Teeluck dir ki bann travo pe pas bien. Linogirasion premie faz sa proze la finn prevwar pou oktob. Enn ouvertir de sa batiman la ki pou inogire ofisielman par le Premie Minis o mwa d'oktob. Deza set ane, ena enn vot de 50 milion de roupi ki'nn met a la dispozision de ISM pou antam la deziem faz, me sirtou pou kontigne avek bann travo de renovasion e bann travo damenazman. Ti ena osi enn minit de silans an memwar bann viktim resan seism dan Haiti. Ti ena osi bann san. Dan lakal bato, to oblize tini akaro. Anfin, direksion Port-Louis Waterfront pou enn zet de fler an omaz a bann esklav ki finn perdi lavi pandan zot vwayaz an mer. Nou bizin rapel ki zot inn kit zot teritwar, me pa de fason volonter, finn aras zot, me zame sa bann dimoun la finn reysi gagn later ferm, e zordi nou bizin pans zot. Pou sa lane la, finn prevwar plizier lezot aktivite, parmi ena lansman enn dokimanter ek bann atelie de travay. Moris finn akeyir pou premie fwa A220-300 Air Austral. Avion la inn aterir zordi laeropor Plaisance e finn resevwar tradisionel water salute. Aparey la kapav transport ziska 132 pasaze. Ascencia, enn sibsidier group ENL, li angaze dan devlopman ek lokasion bann bien komersial avek set mall dan Moris, inklian Bagatelle Mall. Konpagni la finn migre lor marse ofisiel labours e finn integre indis SEMCI e kapav biento pou inklir dan indis SEMDIS. General Manager Frédéric Tayag dir ki bann investiser pe rod enn investisman a long term avek bann randman. Li dir ki Ascencia inn kapav reponn a sa bann bezwin la kan li finn pozisionn li kouma enn lider dan sekter imobilie komersial dan pei. Thierry Ramasawmy. Lantre Ascencia lor marse ofisiel labours ek lor SEMCI finn marke pandan enn sware organize par Stock Exchange of Mauritius dan lotel Labourdonnais resaman. Sunil Benimadhu, Chief Executive Officer, finn koz lor bann debi remarkab Ascencia lor marse ofisiel. On célèbre aujourd'hui l'inclusion d'Ascencia dans le SEM Sustainability Index, qui est un indice qui essaye de promouvoir la durabilité au sein des entreprises cotées. En s'insérant dans le SEM Sustainability Index, nous espérons que Ascencia va apporter sa contribution au projet de positionnement de Maurice comme une île durable. Loperater bann sant komersial pe monte an pwisans avek so migrasion depi Development and Enterprise Market, DEM, ver marse ofisiel labours. Ascencia, li asterla siziem pli gro konpagni kote lor marse ofisiel avek enn kapitalizasion apepre 13 miliar roupi. Et l'entrée sur le premier marché, quelque part, va dans ce sens de permettre de pouvoir ouvrir la base de capital et éventuellement, à terme, si besoin il était, de faire des appels de capitaux sur le marché principal, qui est un marché qui est forcément beaucoup plus exposé, avec beaucoup plus d'accès à des investisseurs, particulièrement des investisseurs étrangers. Ascencia, li an bonn pozision pou rezwenn le titre, le konvwate indis SEMDIS, ki regroup bann valer a pli fort kapitalizasion. Prezan pou sa lasware la, Mahen Seeruttun, minis servis finansie, finn felisit sa konpagni la pou so stratezi devlopman. Zordi zour, bann valer dibien Ascencia, li evalie a 13,2 miliar roupi. So bann sant komersial ena enn frekantasion mwayenn 2 milion vizit par mwa ek so bann lespas komersial zot okipe a 98 poursan. Mauritius Post finn met an plas kat formil pou promouvwar komers anlign. Bann antreprener kapav al lor sit la pou komersializ zot bann prodwi, ena enn platform peyman online ou peyman pandan livrezon lor bann tarif avantaze. Natasha Martin, Adrien Valère. Pou bann tipti lantrepriz, bann livrezon atraver lil souvan sinonim kastet, sirtou pou bann long distans. Pou fasilit mod de livrezon bann koli bann propriyeter PME, enn akor ant SME Mauritius ek la Mauritius Post finn signe an Zilye. Si ou dispoz enn antrepriz, se depi lapos ki pli pros avek ou ki ou kapav avoy ou koli ou bann kliyan. Sa bann livrezon la fer enn manier sinp. Ou ena zis pou ant an kontak avek lapos e inskrir ou opre SME Mauritius pou benefisie bann rabe livrezon. Antan SMEs, ou pou gagn pri spesial, pa le pri normal. Par exanp, ou kapav met ou prodwi lor nou website, pou one development cost, vedir enn sel kou devlop li, li pou kout ou 4000 roupi. Ou pena ankor pou peye. Kan li pe vande au fur et à mesure, wi, lerla ena so ti poursantaz. Le sit lapos, li vizite bien parski boukou personn rod zot postcode. Donk, an mem tan, zot pou al lor bann sit ki ou kapav gagn prodwi, nou pou gagn le peyman e answit nou pou kapav livre li pou. Mintnan, si ou deza ena enn website, ou ena enn link direkteman ki vinn lor website Mauritius Post, vedir li get li kot ou e li pey li kot nou. Pou bann konsomater, de mod peyman posib pou resevwar bann koli lakaz. Ou kapav pey ou bann asa par kart banker atraver enn platform peyman Lapost, ou sinon pey direkteman avek livrer an espes. Bann nouvel deor, dan Afganistan, evakwasion bann dimoun pe kontigne. Lamerik dir zot inn evakwie 37 000 dimoun depi 14 out dernie. Zordi ti ena enn fiziyad kot laeropor Kaboul ant bann fors sekirite afgan ek bann asayan. Boukou Afgan pe kontign vinn laeropor avek lespwar zot kapav kit pei. Prezidan amerikin Joe Biden finn dir pe etidie posibilite mintenir bann solda sir plas apre dat 31 out, me bann Taliban inn dir ki bann Amerikin e zot bann alie pe expoz zot a bann konsekans si zot pa respekte zot dat depar depi Afganistan. Les nou get aster la bann nouvel letan dan Moris. Sitiasion zeneral, antisiklonn dan sid Maskaregn pe amenn bann divan fre lor nou rezion. Previzion, mi kouver a niaze zordi tanto avek lapli prinsipalman dan lest, lesid ek lor plato santral. Pou ena brouyar lor bann oter. Tanperatir minimal pou varye ant 13 ek 20 degre lor lil. Demin pou fer bo tan a lexsepsion enn peti lapli lor bann oter. Tanperatir maksimal lor lil pou varye ant 19 ek 27 degre. Divan pou soufle depi sid-est a 20 kilomet er, avek bann pwint a 50 kilomet er dan bann landrwa expoze. Lamer pou move andeor resif avek laoul depi sid-west de 2 met 50, e sa pou ameliore dan lazourne demin. Bann sorti an otmer dekonseye pou zordi tanto ek demin gramatin. Lamare pou ot demin a 1 er 37 ek 14 er 18, li pou ba zordi a 19 er 58 e demin a 8 er 16, e demin soley pou leve a 6 er 25 e li pou al kouche a 17 er 58. E vwala, nou zournal fini isi. Mersi pou latansion. Bonn sware lor bann chaîne MBC.